filmando, ¿ah? Estoy filmando para que los vean allá, Natalia, Cecita. A los pies, dice. Oh, dos más. Ya. Ahí te estoy filmando, papá. Salúdalo a César. How are you, César de Murillo? Salúdalo a la Natalia. Natalie, how are you, my love? Yeah, al Cecita. Ah, César. Oh, qué pesa. Yeah, salúdalo a Cristian. Cristian Mayer, ok, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Cristian Mayer. Qué bonito. Él está acá, el Cristian. Sí, pues, Cristian. Yeah, y saluda a la Beatriz. Betiche. Pues estoy acá. Estoy acá. Estoy listo para sacarte el pellejo. ¿A quién? ¿A Beatriz? Ya te estoy filmando, mamacita, para que te vea el César. Y para que te vea el César. How are you, Betiche? Hugo, ven, Hugo. Para que te vea César, papá. Cecita. Y Natalia. Ya. Ahí está Hugo en la cocina también. Vamos a preparar una parrillada hoy día. Una cilindrada. ¿Sí? Ya, dile algo al César, dile hola, sé lo que quieras. Hola, Cecita. Ya, me vas a ver a través de las líneas filmadoras, me vas a ver. Ya, un besito a la Natalia. Un besito a mi Natalita preciosa, a Cecita. Ya, ahora sí voy a cortar. Ay, yo. Ahí, a ver, Bolonda, párate para acá, para que se te vea. Ahí se te ve bien. Uy, con tu polo, tan lindo ese polo de la Belina que no se lo quiere quitar para nada. Sus zapatos, a ver, de la Belinda. Ahí están, los zapatos de la Belinda que no se los quiere quitar. Y los zapatos blancos de mi papá, que dice que son blancos. ¿Y de quién son esos zapatos? Papi, ¿de quién son esos zapatos? Me los regalaron, mija. ¿Quién? Mija. Ah, tu hija Beatriz. Betiche. ¿Dónde está Betiche? Te cambiaste de zapatillas. Sí. Mamá. Ah, sí, sí. ¿Por qué? Porque me voy a poner la falda, pues. Ah, ya. Sí. Ya. Es que no le quedaron bien a mi hija Betiche, por eso me la quedaron. Se corté. Y ahí están los lentes de la Bolonda. Qué linda, qué guapa. Qué bien bonita, mi hermanita. Me queda bonito el verde y los lentes. Sí. Ya ves que te digo. Nada más que estoy un poco cabezona. Besos para Natalia, para Cecita, para Cesarín, para todos. Y a ver un poema, por favor. Ah, no, nada de poema. Pero un poquito, ¿verdades amargas? No. ¿Verdades amargas? No, a ver un ratito, rapidito, Belinda. No. Con lentes, ponte los lentes, ¿verdad? Pero un pedacito. ¿Verdades amargas? No. Rosas. O lo que tú quieres, o nostalgia, pero así... Nostalgia. Ya, nostalgia. A ver, rapidito, Belinda. Mira, conmigo. Hace ya 10 años que recorro el mundo. He vivido poco. Me he cansado mucho. Quien vive deprisa, no vive de veras. Quien no echa raíces, no puede dar fruto. Ser río que corre, ser nube que pasa, sin dejar recuerdos, rastro ninguno. Es triste, y más triste para quien se siente, nube en lo elevado, río en lo profundo. Quisiera ser árbol, mejor que ser ave. Quisiera ser leño, mejor que ser humo. Y al viaje que cansa, prefiero el terruño. La ciudad nativa con sus campesinos, arcaicos balcones, portales vetustos y calles estrechas como si las casas tampoco quisieran separarse mucho. Estoy en la orilla de un sendero abrupto, miro la serpiente de la carretera que en cada montaña da vueltas a su mundo. Y entonces comprendo que el camino es largo, que el terreno es brusco, que la cuesta es ardua, que el paisaje es mustio. Señor, ya me canso de viajar, ya siento nostalgia, ya ansío descansar muy junto de los míos.
Todos rodearán mi asiento para que les cuente mis penas y mis triunfos. Y yo, a la manera del que recorriera un álbum de cromos, contaré con gusto las mil y una noches de mis aventuras. Y acabaré en esta frase de infortunio: he vivido poco, me he cansado mucho. Pucha madre, ya estoy llorando.